Yo, what's up guys? It's me again, PJ. Yo, and again, it's another episode of our 30-day productivity challenge. Yon. And imagine that guys, we are now on our day 13. Wow, imagine 13 days na tayo productivity challenge and murag bago pa man tayo nag-start, no? But anyways guys, I'll upload more videos on our 30-day productivity challenge kay apparently murag na ulahin na gyud ako ang mga productivity challenge kay more on mga food, travel, but I promise you guys na I will upload more often about our 30-day productivity challenge. Yon. So, sa mga wala pa ka-subscribe, ha, please hit that subscribe button and of course, hit the notification bell para at least updated mo every time na ako i-upload ng mga videos. Yon. So, my name again is PJ and I'm from Cebu and Bisaya ako bay, and of course I make mga videos about productivity tips, about money making, and about mga travel, food, everything about Cebu and a lot more. So mo na siya guys, please subscribe to my YouTube channel. And so for today guys, we will talk about kani atong productivity challenge, and we are now on our day 13, and our day 13 talks about how to take responsibility. Yon, di ba? Big word na sa responsibility. Anyway guys, we really need to take responsibility, meaning we take responsibility of our life, because apparently bisag unsaon na tong bali-bali sa kalibutan guys, it's in our hands, di ba? Our future and our happiness, it is in our hands, kumbaga, di ba? Dili man ta pwede musalig na lang to bisag kinsa, di ba? Because apparently we hold our destiny, kumbaga it's up to us. Yon. So basically guys, how can we be more responsible, or how can we take responsibility, di ba, of our own life, di ba? So for today guys, I'll be giving 5 tips, kumbaga 5 tips on how we can take responsibility kay apparently if we take responsibility of our life guys, we will be more focused, di ba? We will achieve more and we will be more successful, and of course we will be more happy, di ba? Yun. So muna siya guys, we should really take responsibility of our life. Yun. So 5 tips for today guys. So this will be just quick lang ta guys, quick. Di ba? Or at least dali lang ta mahuman, kumbaga, because we will still have other videos to come. Yon. So tip number 1 guys is avoid, kini jud ang pinaka number 1 guys, is avoid blaming others, di ba? Yon. Di ba? Almost ako, bisan ako guilty ko ani, because apparently if something goes wrong bitaw, something does not go as expected, the initial reaction yun guys nato is we blame it on others, di ba? So example na palpak, example sa inyong presentation, group presentation, or sa mga meeting ninyo, sa reports, na palpak. So first thing dyan guys, human nature man daw na nga ato immediately ato i-blame to other people, like atong groupmates, si kuan wala man gud niya gihatag dayon ang iyang kuan, iyang part sa report, di ba? Or maingon ka nga, si kuan man to atong classmate kay wala gid siya gitabang, wala to siya gamit, di ba? Mga ingana bitaw nga. So we blame others, kumbaga nga. For example baron nga, si atong classmate wala man to nagpa-kopya, di ba mo nahagbong ka. Di ba? So we tend to blame others, di ba? Which is really not good, but mo lagi na siya murag initial kuan maguna nato na as human reaction ko nato is we blame it on others, because apparently we don't want to take responsibility, kumbaga, because if i-blame na to daw sa ato, we will there's a tendency kuno na people will think nga we are weak, di ba? We don't want that kuno. That's the initial one, but eventually ang better option yun is we take responsibility, di ba? Kay apparently if we take responsibility, mas mobilib na no ng mga tao nato surrounding us, kumbaga, di ba? Kay you took responsibility and you find actions on or solutions on how to resolve it, kumbaga. So muna step number 1 guys,
avoid or stop blaming others, but instead imo na i-accept ang responsibility. Yon. So mo na siyang tip number 1. Tip number 2 na ta guys is focus on the solution, not the problem, di ba? So there is also a tendency mga good guys nga if faced with a problem, atong focus lang yun is ang problem. Kumbaga, dili na ta katulog, di ba? We get overwhelmed by the problem nga murag kaunon na ta sa atong problem nga wala na. So magtanga na lang ta, we are just waiting for that say tawag ani, for that bad thing nga mo happen, di ba? Because example na kay deadline, di ba? And tomorrow na imong deadline kay apparently wala ka nag-work, kay naglaag-laag ka, nag-vacation ba ka, na ato kag trip to Taiwan. Example lang na guys ha. And wala ka nakabuhat sa imong report. So tomorrow nang deadline, and so di ba? GG na sad ka, di ba? So ang tendency is nag-focus na lang sa atong problem like ugma na to ang deadline. So magtanga na lang ka na, di ba? Kay wala na gito'y pag-asa, di ba? Maugma na to, wala na deads na gid ko ani, sus unsaon na lang yun, di ba? So na tendency na mag-focus ta sa atong problem. So wala ta na focus sa solution nga apparently kanang problems na ay solution guys, di ba? So mo na siya ang tip number 2, we focus on the solution, di ba? Kumbaga ang imong problem is na kay deadline tomorrow and you still have example mga 8 hours, di ba? Or di ba, you'll find solution like solution for that is you can ask for an extension, di ba? Mga kag muhangyo ninyo yung teacher, yung boss, di ba? If pwede ba can we move it 2 days? Can we extend it 2 days more, di ba? Or if wala na yung GG na is you just do what you can, di ba? Kumbaga kung unsay mo mabuhat mo lang na siya, kay wala, you have no more choice man kaysa di wala kay masubmit, di ba? At least you tried your best nga at kana nga problem mo na ang solutions mo na ang imong gi-focus on the solutions, not the problem. Kay wala na dead sa kagsamot ana kay dili na kakatulog, di ba? Magsiga na lang imong mata na, di ba? So definitely focus more on the solution. Yon, di ba? So mo na siya guys, tip number 3 na ta guys. So di ba, nag-focus na ta sa solution. The next thing is focus on the things that you can control. Kumbaga, yun, di ba? Ato na siyang i-segregate sa may lang term na. Atong ikuan ang things nga you have control and wala na kay control, di ba? So, mag-focus sa mga things that you still have control or things nga you can still influence. Kumbaga, napakay mabuhat. Katong mga things nga wala na kay mabuhat, example katong deadline na nimo ugma, then di ba tomorrow naman jud ang deadline, so wala na gyud tay mabuhat ana. So focus na lang ta sa mga things nga pwede pa nato mabuhat, like maghimo ta nga reports now, yan na, di ba? So mo lang to siya guys, kay apparently we have no control of everything. Tinuod na, di ba? Wala tay control sa unsa may reaction sa other people. Ano, kumbaga, di ba? Malipay ba sila? Will they like me? Will they, di ba? Wala tay control ana. And of course, sa time wala tay control na. If ugma na gyud na siya, di ba? Wala na tay mabuhat ana. So mag-focus na lang sa things nga na tay control, di ba? Like mag-focus na lang ka sa unsa pa imong mabuhat ana nga day, di ba? Sa reports nimo pili pa ka napakay time magbuhat, and focus na lang ka na guys, di ba? So mo na siya na yung mga things nga beyond our control na. So wala na tayong mabuhat ana. So ato lang na isitagan na let's hope for the best na lang, kumbaga, for those things nga wala na tayo control. Yon, di ba? So mo na siya guys. Tip number 4 na ta, focus on ang third is katong focus on things that you have control of. Ang fourth na to guys is own your problem. Kumbaga, own it up guys. So meaning, ang sabi pasabatan na, you own it up. Kumbaga, so you take responsibility, you take action. Kumbaga, you're owning up na there's really a problem and you are responsible for that, and you are owning it and you are doing something about it, diba? So
katong inyong mga nahuna-hunaan ganiha nga mga solutions, di ba? Dito ta mag-focus sa solutions, mo na siya atong problem dili ma-resolve unless you take action man sa imong mga solusyon, di ba? So fourth is take action, guys. Own it up guys, di ba? Actually, di ba, if you own it up, di ba, ang problem ma-resolve man yun na siya, guys, di ba? Human as we are, I think musabot lang man ang ubang tao nga there are times that nagi mga problems and they will really admire you for the accepting responsibility for ana nga action, di ba? Like sa reports ba ron sa office or sa school, di ba? You owned it up to your boss nga, boss, wala gyud ako nahuman ang report, di ba? So ang imong gibuhat nasa kay solution, di ba? Mo na imong gibuhat na kay action for that, di ba? So mo na lang yan siya, mag-pray na lang mo, guys, nga dili basta ko inyong boss, di ba? At least you did what you could na ana nga situation, di ba? At least wala mo ni surrender, guys. Don't give up dayon, di ba? So na solution ta ng problem. So 11 minutes ako, guys. So tip number 5 na ta, guys, is ang tip number 5 is forget about fairness kuno, kumbaga, because there's a tendency pud kuno nga we blame it nga sa atong situation, like unfair man ang world. Example, ang inyong teacher, unfair na siya, kaya na siya favoritism, kundi inyong boss, na siya unfair na siya, because di ba, so we blame it on that nga, ay unfair, ingani namang yun na siya, unfair kay siya, kay Chuy or kani siya kanang dato man siya daan, unfair kayong life. So ang ending nun is mag-focus ta sa negative, kumbaga nag-blame na noon ta nga ay wala na kayo mabuhat, diba, because life is unfair, diba? So instead of looking at that way, guys, you can take it as a challenge, kumbaga, that, diba, uy, sige lang, bahalag nagkalisod ta, basta I'll do my best, diba, and eventually I'll be successful man in whatever field nga imong gina-pursue, kumbaga, sa work, sa school, sa studies, diba? Because apparently we naagyud tayo sa tawag, and we all have the same time, kumbaga. So mo na yung greatest equalizer ko, no? We all have the same 24 hours, guys. So dili ta kay nga ka-blame nga siya na siya advantage and ikaw ana. But in reality, life is really, kumbaga, naamang dyan pagka-unfair, kumbaga, di ba? So, nakainumdum po ko sa gahingon sa akong teacher before in college, life is unfair, kuno. Life is never fair, kuno. It never was, it never is, and it will never be, di ba? Mo na yung something nga nitatak sa ako ang something at least mag-focus kita sa unsa atong mabuhat, not on kanang things nga wala tay control, like, diba, so kanang sige tag blame, sige tag unfair, diba? So to the point nga wala kay buhaton kay life is unfair, but no, life is still good, guys. So napatay chance, kumbaga, napatay chance nga ma-successful, say tawag ani, ma-reach ang atong goal, atong dreams, and be happy, kumbaga, di ba? So that's it, guys. That's it for my 30-day productivity challenge for today. It's about taking responsibility. I hope you've learned something new today, and of course, I'll see you again for the next one, guys. I am absent. Day 14 na ta next day, guys. So I'll see you again on day 14. And of course, guys, if you have anything to say, please comment down below. If naamoy mga additional tips nga I missed out, or if naamoy anything that you would like to say, please comment below. And of course, guys, please like, and of course you can share also my video, and of course don't forget to subscribe to my YouTube channel, PJO. So thank you again, guys. Thank you for watching, and I'll see you again next time. Yon.